comme un enfant perdu. Rouge écharpe de soie aux flammes maladroites, au sang du premier jour à ce ventre navré. Ton souffle recueillit la rose, et ce visage à peine éclos est plein de tranquille beauté. Les jaunes seront courbés sous le pommeau des nuages, l'aile noire d'un fouet coupera le village. Mais en voyant tes yeux, je m'y reconnaîtrai. Déjà la maison rit de ses fenêtres blanches. La fumée a tressé le ciel avec les branches. Le pommier tend ses poings gonflés de sable d'or. Je croise des vieillards qui me berçaient naguère, beaux vieillards attardés, racines de bruyère. De quel nom appeler ce qui me berce encore? Ne serait-ce que toi, roulant dans tes matures, chair si faible qu'un fil a pu te diviser. Ou dans le vent léger, un nuage de verdure que la main du Seigneur aura divinisé. Peut-être le soleil accordéon des plaines, l'ombre douce appuyée sur le cou des fontaines, peut-être simplement quelques mots étrangers. Ah, qu'importe le nom quand la lucarne ouverte agite dans le soir les prismes du passé. Quand la peau s'attendrit sur la poitrine offerte, il comble l'horizon, l'enfant de mon pays. J'entends son pas mordu par le fiel de la terre et ses graves chevaux dans les glaises fleuries. C'est le retour enfin l'inclinaison promise. Mon sang dessine un cœur au bord de ma chemise. Une larme perdue se glace dans ma main. Et je pousse en tremblant les verrous du chemin. Ah, c'est toi, c'est dans l'air implacable et sans île, arbre, ton corps à pic, voyageur immobile. Tes cordages mouillés dans un songe marin, homme plus qu'arbre et belle en dépit de l'humain. Je rejoins tes saisons, avec toi je respire, mes poumons pour ton miel ont des loges de cire. Au bord de tes ramiers se lance la maison. Le seuil n'a pas changé. Sur la première page, une syllabe éveille une aube d'un autre âge, où bourgeonnent mes pas pleins de chancellement. Vais-je en entrant froisser le drap de son visage? Il n'est plus là celui qui bordait mon sommeil, il n'est plus là le vent déracine les portes, et c'est peut-être lui dans l'ombre qu'on emporte. Ô toi le mieux aimé, dans la chair m'habilla, qui refera ma vie si tu ne reviens pas. Jardin qui soulevait les flocons de l'enfance, éparse nuit tendue au tournant du revoir. Ah, je vous mêle encore à mes sobres démences, et la lune étonnée martyrise le soir. Plus de minutes d'or au guichet de l'horloge, plus de larmes fondues dans les yeux de la forge, plus rien que la raison sacrée du repentir. Ce soir, il est déjà trop tard pour repartir. Je reste là penché vers la maison qui marche, agneau dressant l'oreille au grelot de mon arche, inquiet de son amour à genoux dans le vent. Et quand le jour nouveau recharge mes prunelles, quand l'info du clocher éparpille les ailes, tu n'es jamais partie, bergère du Levant. Tu flottes sous le toit secoué par la lumière au bord de tes gazons, l'épaule s'est calmée, et c'est la même voix qui traîne dans l'allée. Jamais je n'aurais dû revenir en arrière. Maintenant, trop de mains s'affrontent sur les cimes, trop d'yeux se sont levés jaloux de tes abîmes, trop de torses neigeux rivalisent d'éclat. Et l'envol des oiseaux te fait tomber plus bas, roule sous mes pieds, globe informe et terrestre. Un sang t'anouillera, et qu'importe le temps, si dans l'espace, au fond, des lointaines aurores, tu trouves des cils blonds pour t'éventer encore. Mais vous gonflez mon cœur, solfège des marais, sur l'écran c'est le front mural qui reparaît, cadre baigné de feu de limon et de chaume, et la tourbe jaillit dans les creux de ma pomme. Il reste la fumée épaisse du chagrin, ô monde sans rayon, monde à jeter des pierres, je t'aime pour tes plaies chantantes, tes bruyères, tes granges dévorées d'ivraie et de bon grain. Avec toi j'ai rejoint le printemps sur ces caves. Tes nuits m'ont tenu lieu de tremplin et d'escale. Tes guêpes ont ravi le pire de mon sang, et seul, sans garde-fou, sans âme, je descends, tranquille, dans le ciel, en homme vertical. Voilà, je vais en lire un petit dernier sur...
j'avais des textes aussi de Victor Ségalin, dont j'ai fait un livre qui est ici, sur ces textes-là. Un autre livre sur des textes en fait de Max Jacob. J'ai tout parti pris donc aujourd'hui de lire tous des textes d'auteurs qui sont hélas plus de notre monde. Et j'ai aussi parti pris de ne pas lire mes textes. Habituellement, là, c'est vrai, c'est tous des auteurs qui sont en rapport avec la région Bretagne, hein, donc Jacob Quimper, Ségalin, c'est vrai, c'est Calou. Voilà. Alors, je vais juste vous lire le texte de Max Jacob, que j'ai repris donc, dans un de mes livres. Ce sont donc ses derniers poèmes, avant qu'il décède, hein, donc, T'es divine, tache blanche sur l'univers, tache qui descend en la poitrine et qui descend tous les matins jusqu'à la croix des intestins. Dans la grande horreur de ma vie, fait reculer la mire noire, toute l'ancienne comédie, le jargon des démons et leur lugubre fantaisie. Or, ça, enfuyez-vous, noirceur, qui souillait tout jusqu'à mon cœur et qui a tiré le malheur. La tache est descendue en blanc, nacrée comme un intérieur d'huître. Je ne me vois que sous sa vitre. Voilà le miracle où j'en suis. Depuis vous, moi, et depuis moi, vous, ma grande ambition célestique, depuis moi mort que l'on exhume, un horizontal présenté, reçu, mal reçu, explicé. Il entrera dans la nacrure, il restera dans la saumure, où le crocodile s'alimente, avec les styrges, ses servantes, et l'hippopotame du bon Styx. Les femmes de trop bonnes humeurs, dans le soufre et dans ses vapeurs. Ce que tu fais, ce que tu dis, te fait masquer le paradis. Alors un dernier texte, art poétique, impuissance. Ah, puisque j'ai touché les parois de la boîte, je serai le percé des têtes de méduses. Que je puisse me crever mon cœur impuissant, que je puisse sur ce papier faire couler mon sang. Homme perdu au milieu des arbres, d'apparence joyeuse avec 1000 petits cris de rats. Ta source du regard est celle de l'esprit. L'animal austère est une circonférence, dont le centre est la plume qui écrit. Autour de la meule est l'apparence. Mauvais sage, si mauvais, Dieu t'ignore. J'aimerais l'anchine, l'obstruction de la gorge et l'empêchement de parler, plutôt que le gloussement de poulet qui fait pendant à tel hoquet de volaille, je mastique les douleurs, je les avale. C'est toute la voix claire du poète sonore. Les bavards sont des gens établis, je préfère le silence des gens injuriés. Pour réveiller mon ventre avec des paroles séditieuses, la voix plante d'or. Quand se recourbera-t-elle au-dessus de ta mort, sans pouvoir dire un mot de plus que l'homme enterré vivant, tu es rongé par les figues noires des insectes entêtés que tu sens bien du matin au soir. Je connais le règlement, je ne suis pas sans intelligence, je complote, je me consulte, je poursuis une affaire d'art, mais qui ouvrira mon corps pour écrire des vers. Lanterne, la lanterne le soir après l'émeute, Diogène cherche un homme, c'est lui, c'est moi, c'est vous. C'est vous, Seigneur Jésus, que je cherche, comme la santé de moi, ou qu'elle perche. C'est un autre langage que lui. Voilà.